Good evening, everyone. අද අපි කරන්නේ cost of capital පාඩම පළවෙනි ලෙසන් එක. So cost of capital කියන්නේ මොකද්ද කියලා සරලවම මං කියන්නම්. දැන් සාමාන්‍යයෙන් හැමෝටම මාව ඇහෙනවනේ. සාමාන්‍යයෙන් capital components දෙකක් තියෙනවා. Capital comprises with two components, debt and equity. Capital එක අපි capital components දෙකක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ capital එක capital structure එක finance කරන්න components දෙකක් තියෙනවා. ඒක හැමෝම දන්නවා. එකක් debt අනිත් එක equity. මේ දෙක දැන් සාමාන්‍යයෙන් debt finance කරනවා කියන්නේ අපි එක්ක loans borrow කරනවා නැත්නම් debentures issue කරනවා. So loans borrow කරා නම් අපිට යන cost එක තමයි interest එක. Debentures issue කරොත් ඒකටත් අපිට යන cost එක interest එක. එතකොට debt නිසා debt financing වලදී අපිට යන cost එක තමයි interest. Equity කියන්නේ equity financing කරනකොට අපි මොකද්ද කරන්නේ? අපි shares issue කරලා ඒ profit එකනේ අපි capital එකට දාන්නේ. එතකොට equities financing වලදී shares issue කරනකොට අපිට මේ යන cost එක මොකද්ද? Shares issue කරනවා නම් අපිට යන cost එක තමයි dividend payments. එතකොට equity financing වලදී අපේ cost එක dividends. So cost of capital කියන්නේ මෙන්න මේ දෙකේ එකතුව, මේ දෙකේ මේ cost දෙකේ එකතුව calculate කරලා rate එකක් විදිහට ඉන්ටර්ප්‍රිට් කරන එක තමයි cost of capital කියලා කියන්නේ. Cost of capital කියන්නේ rate එකක්. අපි ඒකට තව වචන කියනවා benchmark rate, break even rate. Cost of capital calculate කරන්න හේතුව තමයි දැන් කම්පැනි එකක් වුණාම ප්‍රොජෙක්ට්ස් වල ඉන්වෙස්ට් කරනවා, ඉන්වෙස්ට්මන්ට්ස් කරනවා ඒ වගේ වෙලාවකදී අපේ ඉන්වෙස්ට්මන්ට් එක ප්‍රොෆිටබල්ද නැද්ද කියලා බලාගන්නේ මේ cost of capital එකේ. සාමාන්‍යයෙන් අපි ඉන්වෙස්ට් කරාම අපේ return on investment එක, අපි ඉන්වෙස්ට් කරන එකේ රිටර්න් එක අපි මේ කැල්කියුලේට් කරන cost of capital එකට වඩා වැඩියෙන් තිබ්බොත් ඒක අපේ කම්පැනි එකට ප්‍රොෆිටබල්. නැත්තම් or shareholders are getting satisfied. Shareholders මේ අපේ කම්පැනි එකට තව තව shares buy කරනවා මෙන්න මේ හේතුව නිසා. So most of the times cost of capital calculate කරන්නේ to evaluate the potential investment opportunities. අපේ investment opportunities වල potential එක බලා ගන්න තමයි ගොඩාක් වෙලාවට cost of capital calculate කරන්නේ. මං theory part එකේ වැඩිය යන්නේ නැහැ. Calculations තමා මේ depth එක දෙන්නේ. මේ ටික චුට්ටක් ඔයාලා කියව ගන්න. මං කිව්වා වගේ two main sources of financing is equity and debt. So equity එකේ තව එකක් තියෙනවා. Equity parts දෙකක් තියෙනවා. එකක් common equity. සාමාන්‍යයෙන් අපේ common stock කියලා කියන්නේ ඒ තමයි common equity. තව එකක් තමයි preferred stock. Preferred stock කියන්නේ shares which don't have a maturity date, we call it a preferred stock. මේ ඔයාලා දන්නවා කලින් අපි ඉගෙනගෙන තියෙනවානේ. හරි. Say lower the combined cost of capital, higher the firm value. ඒ කියන්නේ අපේ WACC අපේ weighted average cost of capital අඩු වෙන තරමට firm value කියන්නේ company's value increases. Higher the equity, higher the cost of capital. එතකොට equity එක higher වෙන තරමට cost of capital වැඩි වෙනවා. Cost of capital වැඩි වෙන තරමට firm value එක අඩු වෙනවා. කියන්නේ WACC එකටයි firm value එකටයි negative relationship එකක් තියෙනවා කියලා තමයි මේක කියන්නේ. දැන් මෙතන මං කිව්වා වගේ equity එකේ cost එක තමයි dividends. Dividends pay කරනවා කියන්නේ high risky. High risky වෙන්න හේතුව තමයි දැන් companies වල shareholders ලනේ first මේකේ ඉන්නේ ඩිරෙක්ටර් බෝඩ් එකේ ඉන්නේ. එතකොට එයාලට දැන් ප්‍රොෆිට් එක වැඩියෙන් හම්බුනොත් හයි රිටර්න් එකක් වෙනවා. ඒ කියන්නේ ඩිවිඩන්ඩ්ස් වැඩියෙන් පේ කරනවා. ප්‍රොෆිට් අඩු වුණොත් ඒ. නැත්තම් ලොස් එකක් හම්බුණොත් ඩිවිඩන්ඩ්ස් පේ කරන්නේ නැහැ. ඒ නිසා තමයි high risk high return කියලා කියන්නේ. And debt එකට අපිට හම්බ වෙන return එක cost එක තමයි debt finance කරනකොට අපේ cost එක interest. ඒක low risk වෙන්න හේතුව කම්පැනි එකට profits තිබ්බත් නැතත් එයාලා interest pay කරන්න ඕනි. ඒ කියන්නේ තව low return කියන්න හේතුව කම්පැනි එකට වැඩියෙන් ප්‍රොෆිට් හම්බුණත් එයාලට ඒ ෆික්ස්ඩ් පේමන්ට් එක තමයි හම්බ වෙන්නේ. හැබැයි ඉක්විටි එකේ වැඩියෙන් ප්‍රොෆිට්ස් හම්බුණොත් එයාලට වැඩියෙන් ඩිවිඩන්ඩ් පේ වෙනවා. ඒක තමයි හයි රිටර්න් ලෝ රිටර්න් කියලා කියන්නේ. මේ ටික ඕනේ නිකන් කියව ගන්න. Role of finance manager in financing. ඒ කියන්නේ ෆයිනෑන්ස් මැනේජර් කෙනෙක්ගේ රෝල් එක එයාලා හොඳ ඉක්විටි කොම්බිනේෂන් නැත්තම් හොඳ ඉක්විටි ස්ට්‍රක්චර් එකක් හදාගන්න ඕනි cost of capital minimize වෙන විදිහට. ඒ තමයි ෆයිනෑන්ස් මැනේජර් කෙනෙක්ගේ රෝල් එක. So that firm can maximize the shareholders' wealth or the firm value. So cost of capital means the rate of return. මං කිව්වේ cost of capital කියන්නේ rate එකක් which a firm must earn on its investment. So again, Investment එකක් කරනකොට එයාලගේ return එක cost of capital එකට වඩා වැඩියෙන් තියෙන්න ඕනි කියන එක. So the rate of return is the firm requires from investment in order to increase the value of the firm in the marketplace. So, for example, cost of capital is 12 percentage නම් අපි earn කරන investment වලින් earn කරන return එකත් 12% හෝ ඊට වැඩියෙන් තියෙන්න ඕනේ කියන එක. Cost of capital එකෙන් තමා decide වෙන්නේ අපේ investments profitable or satisfiable ද කියලා. And the aspects of cost of capital, it is not the cost of such. ඒ කියන්නේ cost of capital expense එකක් නෙමෙයි. ඒක rate of return or a hurdle rate. Hurdle rate කියන්නේ කම්පැනි එකක් මේ රේට් එක එක්සීඩ් වෙන්න ඕනි. කම්පැනි එක ඉන්වෙස්ට්මන්ට්ස් වලින් හම්බ වෙන රිටර්න් එක මෙන්න මේ රේට් එකට වඩා වැඩියෙන් තියෙන්න ඕනි කියන එක තමයි කියන්නේ. මේ ටික ඔයාලා නිකන් just කියව ගන්න තියරි. මං තියරි පාර්ට් එකට වැඩිය ෆෝකස් එකක් දෙන්නේ නැහැ. මොකද ඔයාලට කියවලා තේරුම් ගන්න පුළුවන් නිසා. මේ ටික කියව ගන්න. ඔයාලට මේ ටික මොකක් හරි අවුලක් තියෙනවා නම් මගෙන් අහන්න කමක් නෑ. හරි දැන් අපි යමු අපේ කැල්කියුලේෂන් පාර්ට් එකට. So මං කිව්වා වගේ මුලින්ම තියෙනවා cost of equity. So මං කියන්නම් weighted average cost of capital කියන්නේ the combination of cost of equity, cost of debt, cost of preferred stocks. ගොඩාක් වෙලාවලට කම්පැනිස් වල preferred stock එන්නේ නැහැ. සමහර විට දුන්නොත් preferred stock එකේ cost එකත් අපි calculate කරන්න ඕනේ. හරි, මුලින්ම අපි බලන්නේ cost of equity. The cost of equity is the return required by equity investors given the risk of the cash. ඒ කියන්නේ අපි දැන් equity financing කරනවනේ අපේ shares issue කරලා ඒ ඒ sorry අපි dividends pay කරනවනේ එතකොට අපේ ඒක තමයි අපේ cost of equity කියලා කියන්නේ. Dividends pay කරන එක තමයි cost of equity කියලා කියන්නේ. ඒ cost of equity calculate කරන්න methods දෙකක් තියෙනවා. එකක් dividend growth model, මේක කලින් අපි ඉගෙනගෙන තියෙනවා. අනිත් එක SML or CAPM. Dividend growth model කියන්නේ දැන් අපි risk and return පාඩමේ අපි මේ ෆෝමියුලා එකක් බැලුවානේ. මේ cost of equity is equals to dividend of the next year divided by the market price plus the growth rate. මේක තමා අපි ඉගෙන ගත්තේ return හොයන්න. The value of the return හොයන්න. ඒක අපි බැලුවේ investors perspective. දැන් බලන්නේ companies perspective. දෙකම එකයි, ෆෝමියුලා එක එකයි, පර්සෙප්ෂන් එක තමයි වෙනස් වෙන්නේ. අනිත් එක SML or CAPM. CAPM කියන්නේ අපි මේකේ risk consider කරනවා. We consider risk here. ඒකයි අපි අර risk free rates ඒවා use කරන්නේ. We consider risk. SML කියන්නේ මේ CAPM එකේ graphical illustration එක. CAPM's graphical illustration. හරි. So මේක ඔයාලා දන්නවා අපි use කරන්නේ මෙන්න මේ ෆෝමියුලා එක cost of equity හොයන්න. Equity හොයන්න අපි dividend of the next year divided by the current market price plus the growth rate. මේක තමයි අපි use කරන්නේ dividend growth model එකෙන්. Models දෙකේම එන්නේ එකම answer එක. So just look at this example. Suppose that your company is expected to pay a dividend of rupees 1.50 per share next year. ඒ කියන්නේ D1 1.50 rupees. There has been a steady growth in dividends of 5.1 percentage. ඒ කියන්නේ growth rate එක 5.1 percentage. And the market expects that to the current price is rupees 25. Current price is rupees 25. මේ ටික ඔයාලා මෙහෙම ලියාගත්තොත් ෆෝමියුලා එක දන්නවා නම් ඔයාලට cost of equity එක calculate කරන්න පුළුවන් මේ විදිහට answer එක එනවා. දැන් මේක already calculated නිසා අපි වෙන එකක් බලමු. මං දැන් share කරන්නම් ඒක ඔයාලා කරන්න. මේ ස්ක්‍රීන් එක පේනවනේ. මේකේ මේ ෆිෆ්ත් ක්වෙස්චන් එක ඉක්මනට කරලා මට ආන්සර්ස් දාන්න. Current share price is rupees 11.24. ඒ කියන්නේ P0 is 11.24. And intends to pay a dividend of rupees 1.38. ඒ කියන්නේ dividend for the next year is 1.38. And the growth rate is 5%. So මේ ටික මේ ෆෝමියුලා එකට සබ්ස්ටිටියුට් කරන්න තියෙන්නේ cost of equity calculate කරන්න. D1 is 1.38. Current price is 11.24 and the growth rate is, if it is 5%, it should be 0.05. So answer එක මට දානවද මම? Cost of equity is 17.27 ද? මගේ ආන්සර් එකක් නැහැ. මං දන්නේ මගේ එක හරිද වැරදිද කියලා. හරි. හරි එහෙනම් මගේ ආන්සර් එකත් හරි ඇති. So estimating the dividend growth rate එකට දැන් මේ ටික නැතුව මෙන්න මේ form numbers ටික නැතුව years ටික දීලා changes මේ years and dividends ටික දුන්නොත් අපිට percentage changes ටික අරන් මෙන්න මේකේ difference එක බෙදනවා first year's dividend value. මේ දෙකේ change එක ආයි බෙදනවා මේකේ change එක එහෙම අරන් මෙන්න මේක පේනවනේ මේ steps ටික අරන් ඒකේ average එක බැලුවහමත් අපිට මෙන්න මේ විදිහට answer එක ගන්න පුළුවන්. Growth rate එක හොයාගන්න. So advantages and disadvantages of dividend growth model ඒකේ තියෙන නිසා මං කියන්නේ නැහැ ඔයාලට ඒක කියව ගන්න පුළුවන්. මෙන්න මේ පාර්ට්ස් ටික ඔයාලට තේරෙන්නේ නෑ වගේ නම් මගෙන් අහන්න. මේ තියරි ටික වැඩිය මං කවර් කරන්නේ නැහැ. හරි. දැන් SML approach, sir මේක SML approach කියලා දැම්මට මේක ඇත්තටම කිව්වොත් CAPM, Capital Asset Pricing Model. මේ Capital Asset Pricing Model එකේ මේ CA කරලා තියෙන අය දන්නවා ඇති. මේ CAPM model එකේ graphical illustration එක තමයි SML වෙන්නේ. Security market line. Line කියලා කියන්නේ graphical illustration එකක්. CAPM කියන්නේ තමයි මේ formula එක use කරන්නේ. CAPM කියන්නේ risk considerable. ඒ කියන්නේ CAPM model එක එයාලා risk එක consider කරනවා. So CAPM model එකේ අපි cost of equity calculate කරන්න use කරන්නේ මෙන්න මේ formula එක. Market risk premium. Market risk premium එක හොයාගන්නේ expected return එක තියෙනවනේ. ඒ expected return එකෙන් අපේ risk free rate එක අඩු කරොත් අපිට market risk premium එක දෙනවා, හම්බ වෙනවා. සමහර calculations වල directly එයාලා market risk premium එක දුන්නොත් අපිට මෙතනට ඒක substitute කරන්න පුළුවන්. සමහර ඒවායේ market risk premium එක දෙන්නේ නැහැ. එතකොට අපි මොකද්ද කරන්නේ? ඒ වෙලේ එයාලගේ expect return තියෙනවනේ, expected return එක අඩු කරනවා අපේ risk free rate එක. Market risk premium කියන්නේ expected rate එකෙන් අඩු කරනවා market risk free rate එක. සමහර විට market risk premium එක දීලා නැත්නම් අපිට මෙන්න මේ විදිහට අපේ calculation එක කරන්න පුළුවන්. So මේකත් එහෙමයි මේ ෆෝමියුලා එක යූස් කරලා මේ කැල්කියුලේෂන් එක කරන්න ඕනේ. ඒකටත් මෙන්න මේකේ තියෙන ගාන හදන්න.. මට ඔයාලා ආන්සර් එක දැම්මොත් ලේසි. නැත්තම් මං දන්නේ නැහැ ඔයාලට තේරෙනවද නැද්ද කියලා. So මේකේ තියෙන sixth question එක. මේ sixth question එක ඉක්මනට හදලා හැමෝම මට ආන්සර් එක දාන්න. හදන්න ඕනේ sixth question එක හයවෙනි එක මම මේ highlight කරලා තියෙන එක. හදලා ඉවරයි නම් මේ මැසේජ් එකක් දාන්න. හරි එහෙනම් මම පටන් ගමු. මට ආන්සර්ස් හයක් තියෙනවා. Assume ඉස්සෙල්ලාම අපි calculate the cost of the company's equity financing. එයාලා දීලා තියෙන්නේ rate of return beta risk free rate. එතකොට මේ මෙහෙම දුන්නාම කියන්න ඕනේ අපි යූස් කරන්න ඕනි CAPM model එක. එතකොට CAPM model නම් ඒ ෆෝමියුලා එක යූස් කරන්නේ risk free rate plus beta RM minus RF. Risk free rate එක one, sorry, 4.5 percentage. Beta එක 1.2. Rate of return එක sorry, 10 percentage and the risk-free rate is 4.5 percentage. So calculate කරාම cost of equity is 11.1 percentage. මොකක් හරි අවුලක් තියෙනවා නම් මගෙන් අහන්න. තේරුනේ නැත්නම්. හරි. එතකොට අපි යමු. හරි. මේ දැන් advantages and disadvantages of capital asset pricing model or SML. Systematic risk calculate කරනවා CAPM එකේ, and it's applicable to all companies as long as we can compute beta. Beta තියෙන හැම companies වලටම අපිට CAPM use කරලා cost of equity calculate කරන්න පුළුවන්. Disadvantages තමයි expected market risk premium එක අපි estimate කරන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ එයාලා දීලා නැත්තම් අපි ඒක calculate කරගන්න ඕනේ. It have to estimate beta. So most of the time companies වල beta change වෙනවා, fluctuate වෙනවා. ඒ වගේ එතකොටත් ඒවා calculate කරන්න ඕනේ. ඒ නිසා මේ ඒකේ disadvantage එක. හරි. මේ cost of equity comprising with beta and both. මේ methods දෙකම පාවිච්චි කරලා cost of equity calculate කරන්න තියෙන dividend model එකයි SML or capital asset pricing model එකයි use කරලා මේ ටික අපි calculate කරලා තියෙන නිසා ඒක කරන්න ඕනේ නැහැ. මං දාන්නම් තව ගානක් ඒක හදමු. මේක ගොඩක්ම තියෙන calculations කරන්න. මේකේ highlight. මේ ගාන හත්වෙනි ගාන ඉක්මනට කරන්න. මං ඔයාලට වෙලාව දුන්නොත් ලේසිද නැත්තම් මම කරගෙන යන්නද? ඔයාලට වෙලාවක් ඕන නම් මේක කරන්න මේ මැසේජ් එකක් දාන්න, නැත්තම් වෙලාව ඕන නැත්තම් මම්ම කරන්න. PPT එකේ තියෙන questions කරේ නැත්තේ සර් ක්ලාස් එකේ කරලා තියෙනවා. අනිත් එක ඒවායේ ආන්සර්ස් තියෙන නිසා තමයි මං ඒක කරේ නැත්තේ. ඔයාලට ඒක කරන්න ඕන නම් කමක් නෑ මං කරන්නම්. මේ වෙලාව තිබ්බොත් මෙන්න මේ ටියුටෝරියල් එකේ තියෙන කැල්කියුලේෂන්ස් කරලා ඉවර වෙලා වෙලා තිබ්බොත් ඒක කරමු. WhatsApp message දැම්මහම මට බලන්න බැරි වෙනවා. ඒ නිසා මේකේ මැසේජ් එක දාන්න කමක් නෑ.. හරි එහෙනම් අපි මේක පටන් ගමු. A company wants to determine the cost of equity to use in calculating its weighted average cost of capital. The controller has gathered the following information. Rate of return on 10-year treasury bonds, 3.5 percentage. Market equity risk premium 6 percentage. The company's estimated beta is 1.6. Company's after tax cost of debt. මේ කරේ නෑනේ cost of debt එක. Risk premium of the equity over debt. Using the capital asset pricing model approach, calculate the cost of equity. මේකේ අර කියලා තියෙන අපිට cost of equity විතරයි calculate කරන්න කියලා. එතකොට අපි ඒ formula එක use කරලා cost of equity is equals to risk free rate beta risk rate of return minus risk free rate. අපේ risk free rate එක 3.5 percentage the risk free rate එක. 3.5 percentage, beta is 1.6. And they have directly given us the market risk premium 6 percentage. එතකොට අපි මෙන්න මේ return එක දාලා හොයන්න ඕනේ නැහැ. Directly අපිට multiply කරන්න පුළුවන් මේ risk free rate එකෙන්. Sorry, market risk premium එකෙන් අපිට directly calculate කරන්න පුළුවන්. Market risk premium එක දීලා නැත්තම් තමයි rate of return එකෙන් අඩු කරන්නේ risk free rate එක. Answer එක ආවේ 13.1 percentage ද? මං ගාව මේකේ ආන්සර්ස් නැහැ. ඒ නිසා ඔයාලටත් මේ ආන්සර්ස් ආවහම තමයි කන්ෆර්ම් කරගන්න පුළුවන්. ඔව් සෝරි, මෙතනදී අපි රිස්ක් ෆ්‍රී රේට් එක හොයා ගන්න ඕනේ. 3.5 කියන්නේ අපේ මේ රේට් ඔෆ් රිටර්න් එක. සෝ අපිට මෙහෙම හොයා ගන්න පුළුවන්. මාකට් රිස්ක් ප්‍රීමියම් එක එයාලා දීලා තියෙනවා 6%. ඔයාලා දන්නවා අපි මාකට් රිස්ක් ප්‍රීමියම් එක හොයාගන්නේ market rate of return minus the risk free rate. So market risk premium is 6 percentage. Rate of return is 3.5 percentage now. Risk free rate එක කීයද? ඔව්, 2.5 percentage. Sorry. එතකොට මෙතන එන්නේ 2.5 percentage. 2.5 percentage නම් ඒ ආන්සර් එක වෙන්නේ. ඔයාලට මේක තේරුණාද? මං රිස්ක් ෆ්‍රී රේට් එක ගත්ත විදිහ. The cost of equity is 12.1, right? හරිද මේක? කාට හරි මේ ආන්සර් එක ආවද? හරි, එහෙනම් අපි next question එකට යමු. So cost of equity part එක හරි. Cost of equity අපි calculate කරා two ways. එකක් dividend growth model එක, අනිත් එක CAPM, capital asset pricing model. Capital asset pricing model එකේ graphical illustration එක තමා SML කියන්නේ. So මේ part එක තේරුණාද cost of equity part එක? තේරුණේ නැත්නම් මං ආයෙ කියලා දෙන්නම්. හරි, එහෙනම් අපි cost of debt part එකට යමු. So cost of debt කියන්නේ අපේ dividend එකේ cost, dividend එක දැන් අපි shares issue කරාම අපේ cost එක වෙන්නේ dividends. ඒ cost එක calculate කරන එක තමයි cost of debt කියලා කියන්නේ. So cost of debt calculate කරන්න අපිට ඕනේ වෙනවා interest rate එක or the YTM. සමහර විට හැම වෙලේම අපි ගන්නේ interest rate එක. Interest rate එක දීලා නැත්නම් අපි ගන්නේ yield to maturity. අපි අර calculate කරේ YTM කියලා. Coupon rate plus future value minus present value කියලා මොකක් හරි එකක් එන්නේ, ඒක use කරලා අපි calculate කරනවා. ගොඩාක්ම වෙලාවකට YTM එක දැන් මං මේ ටියුටෝරියල් එකේ මේ PDF එකේ බලපු විදිහට එයාලා YTM එක හෝ ඉන්ට්‍රස්ට් රේට් එක දීලා තිබ්බා. ඒක නිසා අපිට කැල්කියුලේට් කරගන්න ලේසි. දැන් අපේ එක්සෑම් එකේ අපිට YTM එකවත් ඉන්ට්‍රස්ට් රේට් එකක්වත් දීලා නැතුව YTM calculate කරන්න ඉන්ෆර්මේෂන් එක දීලා තිබ්බා නම් ඒ අර ෆෝමියුලා එක යූස් කරලා ඔයා YTM එක කැල්කියුලේට් කරලා ඊට පස්සේ තමයි මෙන්න මේකට එන්නේ. ඒ නිසා ගොඩාක් අර සේෆ් වෙන්න අර YTM formula එකත් මතක තියාගන්න. ඕන නම් මෙතනින් ලියා ගන්න නිකන් YTM formula කියලා. ඔයාලා පාඩම් කරනකොට ඒ ෆෝමියුලා එකත් චුට්ටක් ගිහින් බලා ගන්න එක්සෑම් එකට. So cost of debt කියන්නේ අපි සාමාන්‍යයෙන් cost of debt calculate කරන්නේ after tax. Tax එකට පස්සේ තියෙන cost of debt එක තමයි calculate කරන්නේ. Before tax cost of debt එක දීලා tax saving එක දීලා තිබ්බනම් ලේසියෙන්ම අපිට after tax cost of debt calculate කරගන්න පුළුවන්. හැබැයි මෙහෙම ලේසියෙන් දෙන එකක් නැහැ. ඒ නිසා අපිට මේ cost of debt එක calculate කරන්න YTM එක අවශ්‍ය වෙනවා. දැන් මෙතන මේ before tax cost of debt කියලා ගන්නෙ අපේ interest rate එක හෝ YTM එක. Before tax cost of debt කියලා cost of debt කියලා ගොඩාක් වෙලාවට ගන්නෙ interest rate or the yield to maturity rate. ඊට පස්සේ 1 minus the marginal tax rate එක දාලා calculate කරන්න ඕනේ මේ විදිහට. හරි, ඒක තේරුණාද? දැන් එතකොට අපි cost of debt after tax calculate කරනවා නම් අපේ interest rate එකෙන් multiply කරනවා 1 minus the marginal tax rate. මේ විදිහට directly දීලා තිබ්බනම් cost of debt before tax එකයි tax savings එකයි ඔයාලට මෙහෙම calculate කරන්න පුළුවන්. එහෙම දීලා නැතුව interest rate එකයි marginal tax rate එකයි දීලා තිබ්බනම් මේ විදිහට මේ ෆෝමියුලා එක යූස් කරලා කැල්කියුලේට් කරන්න ඕනේ. මේ ෆෝමියුලා එක තමයි මෙතනත් තියෙන්නේ. So before tax cost of debt කියලා අපි ගන්න interest or the yield to maturity rate එක. Interest එක දීලා තිබ්බේ නැත්තම් yield to maturity තියෙනවද කියලා බලන්න. Yield to maturity එකක් නැත්තම් yield to maturity find කරන්න information ටික තියෙයි. ඒ information ටික use කරලා yield to maturity එක හොයාගෙන calculate කරගෙන මෙතනට ඒක දාලා අපි cost of debt after tax calculate කරගන්න ඕන. හරිද? එතකොට ඒක දැන් අපි මේක කරමු. ඔයාලට පේනවනේ මගේ PDF එක. මෙන්න මං මේ highlight කරන ටික ඔයාලා ඉක්මනට කරන්න. පළවෙනි එකයි තුන්වෙනි එක. Sorry, sorry. Debentures of 2,000 debentures Company 65% calculated cost of capital, cost of debt. Cost of debt after tax is equals to interest rate into 1 minus t. Interest rate එක දීලා තියෙනවා 3%. එතකොට අපි ගන්න 0.1 into 1 minus the marginal tax rate is 55 percentage, which means 0.55. 0.55 cost of debt after tax. Answer එක මොකද්ද? Answer is 4.5 percentage. The මේ ආන්සර් එක දාලා ඔයාලට. හරි, second one. Siva Limited issues 8,000 8% debentures for rupees 100 each. Compute the after-tax cost of assuming a tax rate of 60 percentage. මෙතනත් ඒකමයි වෙන්නේ. Cost of debt after tax is equals to interest rate into 1 minus T. I is 8 percentage නම් 0.08 into 1 minus 60 percentage means 0.6. මං ෆාස්ට් වැඩි වගේ නම් මැසේජ් එකක් දාන්න මං ස්ලෝ වෙන්නම්. ඔයාලගේ රෙස්පොන්ස් එකක් නැති නිසා මටත් කම්මැලි මං ඉක්මනට කරගෙන යනවා. So the answer is 3.2 percentage. මේ ආන්සර්ස් ටික දාවේ. ආන්සර්ස් දෙක හරි නේද? කාට හරි වෙනසක්. ආ. Interest rate එක 8 percentage. එතකොට අපි ගන්න 0.08. Tax rate එක 60 percentage 0.6. ආ හරි. Cost of equity හරි, cost of equity calculate කරන විදිය හරි, cost of debt calculate කරන විදිය හරි. දැන් අපි යන්නේ cost of preferred stocks calculate කරන්න. Cost of preferred stock calculate කරන්න ඔයාලා දන්නවනේ අපි කලින් use කරා ෆෝමියුලා එකක්. Cost of preferred stock කියන්නේ මොකද්ද? ඒකට constant dividend payment එකක් යන්නේ and it doesn't have any maturity date. ඒ කියන්නේ ඒකට ඒ shares වලට maturity date එකක් නැහැ. So cost of preferred stock calculate කරන්නේ අපි dividends divided කරනවා current price වලින්. හරිද? එතකොට you have your company has preferred stock that has an annual dividend of rupees 3 and if the current price is rupees 25. මේ මේ ෆෝමියුලා එක මතක තියාගත්තොත් ඔයාලට cost of preferred stock calculate කරන්න පුළුවන්. So dividend divided by the current price. So dividend, they have given the dividend is 3 rupees and the current price is 25. So the cost of preferred stock is 12 percentage. හැම වෙලේම අපේ answers cost of equity, cost of debt, cost of preferred stock එන්න ඕනි percentage වලින්. මොකද අපේ weighted average cost of capital අපි calculate කරන්නේ percentage වලින් නිසා. ඒ ටික හරි. ඔයාලට මේ තුනේ මොකක් හරි අවුලක් තියෙනවද? Cost of equity, cost of debt, cost of preferred stock. මේ තුනේ මොකක් හරි අවුලක් තියෙනවා නම් මට කියන්න මං ඉක්මනට ඒක කියලා දෙන්නම්. හරි ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. හරි මේ කැල්කියුලේෂන් එක කරන්න දැන්. Third question එකයි fourth question. ඉක්මනට.. මං කරනවා ඔයාලට වෙලාව ඇති කියලා මං හිතනවා. වෙලාවක් ඕන නම් තව කියන්න. Bharati Limited issues 4,000 preference shares for 12% each, rupees 100 each. The current market price is rupees 550. Compute the cost of preference capital. So ඔයාලා දන්නවා preference capital cost calculate කරන්නේ අපි මෙහෙම එක්කෝ RP දානවා එක්කෝ KP දානවා. ඔයාලට ඕනි එකක් දාගන්න. මේකට විතරක් නෙමෙයි cost of equity calculate කරන්නත් එහෙමයි KE දාන්නත් පුළුවන් RE දාන්නත් පුළුවන්. Cost of debt calculate කරන්නත් RD දාන්නත් පුළුවන් KD දාන්නත් පුළුවන්. So මේකේ equation එක තමයි dividend divided by current market price. So here they have given us the dividend is 4,000 12 percentage preference shares. එතකොට dividend එකේ rate එක තමයි 12 percentage. ඒක divide කරනවා current market price 550. එතකොට answer එක cost of preference capital is 2.18 percentage. So next question. මේක ඔයාලට තේරෙනවද කියලා හිතෙනවා. Firm pays tax at 60 percentage. Compute the after-tax cost of capital of a preferred share currently sold at rupees 110 with a 8 percentage at a par value of rupees 100. What is the cost of preference shares? මේවා මොකෝත් ඔයාලා හිතන්න එපා. Cost of preference shares කිව්වොත් dividend divided by current market price. ඒ දෙක තියෙනවා නම් ඒ දෙක දාලා answer එක හොයන්න තමයි තියෙන්නේ. So dividend එක තියෙනවා 8 percentage divided by the current market price, which is 110, currently sold at 110. So answer is 7.27 percentage. හරිද? අයියෝ. හරි මේක තමයි ආන්සර් එක. මේක තේරුණාද? ආයෙ කියන්න. ඔයාලට තේරෙන්නේ නැත්තම් I am sorry. මාත් අද තමයි වීඩියෝස් ටිකක් බලලා මේක බැලුවේ. හරියටම මාත් දන්නේ නැහැ. හරි එහෙනම් අපි යමු. එතකොට දැන් ඔයාලට cost of equity, cost of debt, cost of preference capital හොයන විදිහ චුට්ටක් හරි තේරුණා ඇති කියලා හිතෙනවා. හරිද? දැන් අපි යමු අපේ weighted average cost of capital. මෙන්න මේ තුන කැල්කියුලේට් කරගන්න පුළුවන් වුණොත් ඒක කැල්කියුලේට් කරන එක එච්චර අමාරු නෑ. ඔයාලට මේ question එක කියවලා අර ඕනේ values ටික විතරක් ගන්න පුළුවන් හැකියාව තිබ්බොත් මේක කරගන්න පුළුවන්. මේක ගොඩාක්ම අර ඕන් නැති ඒවා ගොඩාක් දෙනවා. ඔයාලා මෙහෙ කන්සිඩර් කරන්නේ රේට්ස් ටික විතරයි. ගොඩාක් වෙලාවට රේට්ස් ටික තමයි ගොඩාක් කැල්කියුලේට් කරන්නේ. මේ මෙන්න මෙතන 4000 දීලා ආයි 2 into 12 percentage ගගා ඩිවිඩන්ඩ්ස් හොයන්න ඕනේ නැහැ. මොකද අපි මෙතනදි කැල්කියුලේට් කරන්නේ රේට් එක. එතකොට ඩිවිඩන්ඩ් එකේ රේට් එක විතරක් ගත්තාම ඇති. හරි. මම අපි අපේ පාර්ට් එකට යමු. Weighted average cost of capital. So we can use the individual costs of capital that we have computed to get our average cost of the capital of the firm. So weighted average cost of capital කියන්නේ company's overall cost of financing. Overall cost. දැන් මෙච්චර වෙලා අපි එක එක cost වෙන වෙනම compute කරේ. ඒ ටික එකතු කරලා weight ඒකට weights ටිකක් දීලා ඒකේ average එක calculate කරන එකට තමා කියන්නේ weighted average cost of capital. So to determine the overall cost, we have to find the weighted average for them. ඉන්ඩිවිජුවලි ඒ කියන්නේ එක එක ඒවාට වෙන වෙනම weights ටික හොයලා ඊට පස්සේ අපි weighted average එක හොයන්න ඕන. හරිද? දැන් මේක බලන්න. Market value of equity, market value of debt මේ දෙකේ එකතුව ගොඩාක් වෙලාවට අපි ගන්නෙ market value එක. හරිද? මාකට් වැලියු එක දීලා නැත්තම් තමයි අපි බුක් වැලියු එක ගන්නෙ. සමහර ඒවායේ questions වල එයාලා බුක් වැලියු එක දීලා මාකට් ප්‍රයිස් එක වෙනම දීලා ඇති. එතකොට අපි මොකද්ද කරන්නේ? බුක් ප්‍රයිස් එක අපි මල්ටිප්ලයි කරන්න ඕනේ අපේ මාකට් ප්‍රයිස් එකෙන්. එතකොට අපිට අපේ මාකට් වැලියු එක ගන්න පුළුවන්. හරිද? අපි ගොඩාක්ම ගන්නෙ මාකට් වැලියු එක. මාකට් වැලියු එක දීලා නැත්තම් තමයි බුක් වැලියු එක ගන්නෙ. So ඊට අපි weighted average cost of capital calculate කරන්න ඉස්සෙල්ලාම weights calculate කරගෙන ඉන්න ඕනි. Weights කියන්නේ for example අපේ debt තියෙනවා, equity තියෙනවා, preferred stock තියෙනවා. මේ තුනේම එකතුව අපි ගන්නෙ V, total capital. So weight of equity, equity එකේ weight එක calculate කරන්නේ අපි අපේ equity component එක අරගෙන ඒක බෙදනවා total capital එකෙන්. Weight of debt calculate කරන්න අපි කරන්නේ debt component එක අරගෙන බෙදනවා total capital එකෙන්. Weight of preferred stock calculate කරන්නේ preferred stock component එක අරගෙන ඒක බෙදනවා capital එකෙන්. මේ විදිහට අපේ weights ටික අපි ඉස්සෙල්ලාම calculate කරගෙන ඉන්න ඕනි. ඊට පස්සේ තමයි අපි අපේ calculation එක කරන්නේ. ඉස්සෙල්ලාම weighted average cost of capital calculate කරනකොට directly question එකක් දීලා තිබ්බොත් ඉස්සෙල්ලාම අපි කරන්නේ හැම cost of equities ටිකම calculate කරගන්නවා. ඒ කියන්නේ cost of equity calculate කරනවා, cost of debt calculate කරනවා, cost of preferred stock calculate කරනවා. ඊට පස්සේ මේවා use කරලා අපි අපේ weights ටික හොයාගන්නවා. ඒ weights ටික use කරලා weights ටික calculate කරලා ඊට පස්සේ තමා අපේ weights වලින් අපි multiply කරන අපි calculate කරපු cost of capital එක. ඊට පස්සේ ඒ එන answers ටික එකතු කරාම අපේ weighted average cost of capital එකේ answer එක එන්නේ. මේක මං ටිකක් explain කරන්නම් ඊට පස්සේ ඔයාලට මේ calculation එක කරන්න පුළුවන්. ABC company is considering a project which needs rupees 200,000 as initial investment. එතකොට මේක තමයි එයාලගේ capital එක. එයාලා finance කරන්න ඕනේ මේක. The finance manager 2 million එන්න ඕනේ මං හිතන්නේ මෙතන. මේකේ තිබෙන මොකක් හරි calculation error එකක් තියෙනවා. Sorry, printing typing error එකක්. The finance manager issues shares worth rupees 1 million. එතකොට shares worth කියන්නේ මෙතනදී අපි calculate කරන්නේ cost of equity the cost of debt the cost of preferred stock ද ඉක්මනට මට මැසේජ් එකක් දාන්න. අපි මෙතන calculate කරන්නේ cost of equity. And rupees 500,000 is collected from debentures. එතකොට මෙතනදී අපි calculate කරන්නේ cost of debt. And the balance is financed with a bank loan. මෙතනදිත් අපි calculate කරන්නේ cost of debt. The company pays 10 percentage dividends. The interest rates for debenture is 12 percentage. Bank charges 14 percentage. එතකොට එයාලා directly අපිට cost එක දීලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ company pays 10 percentage dividend. එතකොට අපේ cost of equity එක කීයද? මෙයාලා අපිට directly answer එක දීලා තියෙනවා අපි calculate කරන්න ඕනේ නැහැ. Cost of equity is 10 percentage. And then cost of debenture they have given 12 percentage and the cost of bank loan they have given 14 percentage. දැන් අපි කරන්න ඕනේ අපේ weights ටික calculate කරන්න. මං කිව්වා වගේ equity එක ඔයාලට calculate කරන්න පුළුවන්. Equity weight එක 1 million divided by 2 million. Answer you are getting 0.5. ඒ තමා weight of equity. ඒ විදිහට හැම එකටම වෙන වෙනම weights ටික හොයාගන්න. මෙන්න මේකත් බෙදනවා 2 million වලින්, මේකත් බෙදනවා 2 million වලින්, එහෙම weights ටික හොයාගන්න. ඊට පස්සේ weights ටික හොයාගත්තට පස්සේ අපේ weights වලින් අපි multiply කරනවා අපේ cost එක. මෙන්න මේකේ නම් එයාලා directly costs ටික දීලා තියෙනවා.. දැන් අපිට එන ක්වෙස්චන් එකේ අපිම කොස්ට් එකක් කැල්කියුලේට් කරලා අර අපි කලින් කරපු ෆෝමියුලාස් යූස් කරලා අපිම කොස්ට්ස් ටික කැල්කියුලේට් කරගෙන ඊට පස්සේ ආයි වෙයිට්ස් ටික කැල්කියුලේට් කරගෙන මේ ටික මල්ටිප්ලයි කරලා අපේ ආන්සර් එක මෙහෙම අරගෙන මේ ටික එකතු කරාම මේ ටිකේ කම්බිනේෂන් එක තමයි අපි කියන්නේ weighted average cost of capital කියලා. මේ weighted average cost of capital part එක තේරුණාද? මේක ආයි කියන්න ඕනේද? හරි, එහෙනම් අපි question එකක් කරමු. මේකේ 8th question එක ඉක්මනට කරන්න. ඔයාලට තේරෙන්නේ නෑ වගේ නම් ලියුණාට කමක් නෑ. ඔයාලා මාත් එක්කම කැල්කියුලේෂන්ස් ටික හැදුවා නම් ඔයාලට තේරෙයි. නිකන් මේ ස්ක්‍රීන් එක දිහා බලාගෙන හිටියොත් නම් තේරෙන එකක් නෑ. තව වෙලා ඕනිද නැත්නම් මං ස්ටාර්ට් කරන්නද? හරි එහෙනම් අපි ස්ටාර්ට් කරමු. හරි. Start කරමු. Limited has the following capital structure: equity, values and market price per share. So ඉස්සෙල්ලාම අපි market values calculate කරන්න ඕනේ. Loan එකට market price per share එකක් දීලා නැහැ. එතකොට අපි ගන්නෙ book value එක දීලා තියෙන එක. හරි, එතකොට මේ දෙකට එයාලා market price එක දීලා තියෙනවා. එතකොට අපි ඒකට market values calculate කරන්න ඕනි. So මුලින්ම අපි equity එකේ market value එක calculate කරමු. Equity market value calculate කරන්න ඉස්සෙල්ලාම අපි මේ shares කීයද කියලා හොයාගන්න. දැන් මේක total එක ගැන දීලා තියෙන 100 rupees per value into number of shares total එක දීලා තියෙනවා. Market value එක calculate කරන්න නම් අපි number of shares calculate කරන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ number of shares calculate කරලා ඒක තමයි අපි market price per share වලින් calculate කරන්නේ. එතකොට equity එකේ market value එක එනවා. So අපිට number of shares calculate කරන්න total value එක divide කරන්න පුළුවන් per value. So number of shares is 1000. 1000. So number of shares හොයාගත්තා. ඊට පස්සේ අපි ඒක multiply කරනවා market price per share. So market price per share එකෙන් multiply කරාම අපේ market value of equity එකේ market value එක එනවා 2,500,000. මේවයි calculations මොකක් හරි අවුලක් තියෙනවා නම් කියන්න. එක්කෙනෙක් හරි ඇතිනේ කරලා කරපු equity. Equity එකේ market value එක තමයි 2,500,000. So ඊට පස්සේ අපි හොයන්න ඕනි market value of the preference shares. So preference shares also they have given P කියලා දාන්න. Total value දීලා තියෙනවා 500,000. ඒක divide කරනවා per value of a share, it is 100 rupees. So number of shares තියෙනවා 500, 5,000. Sorry, මෙතන 10,000 into 160. So preference shares වල market value එක 800,000. හරිද? මේ ටික හරිද? මේ ටික ඔයාලා කැල්කියුලේට් කරාද? මාකට් වැලියුස් කැල්කියුලේට් කරලා ඉවරයි. ඩෙට් එක එයාලා එහෙමම දීලා තියෙනවා අපිට වෙන මේ එකක් නැහැනේ. සොරි, මාකට් ප්‍රයිස් එකක් දීලා නැහැ. එතකොට ඩෙට් එක 1,500,000. ඒ ටික හරි. මේක තමයි අපේ ෆස්ට් ස්ටෙප් එක calculating market values, market values දීලා නැත්තම්. So the second step is cost ටික calculate කරන්න ඕනි දැන්. Cost of equity calculate කරන්නේ මෙතනදී අපි මොකද්ද use කරන්නේ? Dividend growth model එකද නැත්නම් CAPM approach එකද? CAPM කරන්න අපිට මෙතන beta risk free rates, market risk premiums දීලා නැහැ. එයාලා දීලා තියෙන්නේ dividend එක විතරයි. Growth rate එක දීලා දෙන. එතකොට අපි use කරන්නේ මෙතන dividend growth model එක. මේ යූස් කරන්නේ අපි dividend growth model එක තමයි යූස් කරන්නේ. So dividend growth model එක ඔයාලා දන්නවා formula එක dividend for the next year divided by the current market price plus the growth rate. So dividend for the next year they have given rupees 5. And the current market price they have already given us, it is 250. Plus the growth rate they have given as 3.4 percentage. ඒක අපි decimal විදිහට ගන්න 0.034. So answer එක එන්නේ කවුරු හරි එක්කෙනෙක්වත් හදපු කෙනෙක් නැද්ද? ආන්සර් එක හරිද කියලා කන්ෆර්ම් කරගන්න. මේකද ආන්සර් එක cost of equity. හරි. Cost of equity calculate කරා. දැන් අපේ next step එක third one, cost of capital. Sorry, cost of debt. මං steps ටික දැන් මෙහෙම numbers දාගෙන යන්නේ. So cost of debt calculate කරන්න කලින් අපිට මෙතන preference shares දීලා තියෙනවනේ. එතකොට අපි preference shares calculate කරන්න ඕනි. Preference shares calculate කරන්න ඔයාලා දන්නවා dividend divided by current market price. Dividend එක 10% preference shares. එතකොට dividend rate එක කීයද? 10%. ඒකෙන් බෙදනවා current market price 160. So the answer is 6.25 percentage. Cost of preference shares. Now we have to calculate the cost of debt. Cost of debt calculate කරන්න ඔයාලා බලන්න ඕනේ මෙතන interest rate දීලා තියෙනවද කියලා. ඔව් මෙතන එයාලා 8% interest rate දීලා තියෙනවා. එතකොට අපිට use කරන්න පුළුවන් අපේ cost of debt after tax equation එක interest rate into 1 minus tax rate. So interest rate is 8 percentage. 1 minus tax rate එක දීලා තියෙනවා 50 percentage, which means 0.5. So answer is 4 percentage. ඉස්සෙල්ලාම market values calculate කරන්න ඕනි. ඊට පස්සේ cost එක calculate කරා. දැන් අපි කරන්නේ අපේ next step එක weights ටික calculate කරනවා. ඔයාලට මේ question එක PDF එකෙන් බලා ගන්න ඕන නම්. So fifth one is calculating the weights. Weights calculate කරන්න අපේ total capital එක අපි calculate කරගෙන ඉන්න ඕනේ. Total capital comprises with equity, debt, preference shares. So equity we already found market values ටික තමා ගන්නෙ 2,500,000. Plus debt එක 1,500,000. මේ මං ලියන ඒවා පේන්නේ නැත්නම් ආයෙ අහන්න. And preference shares is 800,000. So අපේ total capital එක 4,800,000. මේක හරිද? Sum එක total එක 4,800,000 is the capital. So දැන් අපි වෙන වෙනම capitals ටික මේ හොයන්න ඕනේ. Weights ටික හොයන්න ඕනේ. Weight of equity component එක ගන්නවා 2,500,000. ඒකෙන් බෙදනවා අපේ V එක 4,800,000. So weight of equity is 0.5208. So 52 කියලා two decimal places gone. ඊට පස්සේ ආයි weight of preference shares. Preference shares component එක දීලා තියෙනවා 800,000 divided by 4,800,000. පැහැදිලි නෑ වගේ නම් මගෙන් චුට්ටක් අහන්න. Answer is 0.1617. Weight of debt. Debt component එක 1,500,000 divided by 4,800,000. Answer is 0.31. මේ ටික තමයි weights. Weights ටික calculate කරලා ඉවරයි. So now අපේ next step එක තමයි WACC calculate කරන එක. WACC calculate කරන්න මං කිව්වා කලින්ම cost of capital එක අපේ sorry cost of equity එක multiply කරනවා weight of equity වලින්. Cost of equity multiplied by weight of equity, which means cost of equity is අපි calculate කරා කලින් cost of equity කීයද? 5.4. ඒක දානවා මෙතන. 5.4 into weight of equity is 0.5. Answer is 2.81. So second one, cost of preference shares අපි calculate කරා ඒක multiply කරනවා weight of preference shares. So cost of preference shares තියෙනවා 6.25 percentage. ඒකේ multiply කරනවා අපි weight of preference shares. Weight of preference shares තියෙනවා 0.17. Answer is 1.04. And third one, cost of debt into weight of debt. Cost of debt අපි calculate කරා. Cost of debt is 4 percentage into weight of debt 0.31. So the answer is 1.25. මේ ටිකේ එකතුව තමයි අපි weighted average cost of capital කියලා ගන්නේ. Answer එක එනවා 5.1 answer. So weighted average cost of capital is 5.1 percentage. මොකක් හරි ඔයාලට මේ ලියා ගන්න ඕන නම් මට ඒ තැන කියන්න මං පෙන්නන්නම්. නිකන් මෙස් එකක් වගේ නම් මේ මං ඒ පාර්ට් එක විතරක් පෙන්නන්නම් ඔයාලට ඕන නම් ලියා ගන්න පුළුවන්. මේ තමා calculating market values part එක. Market values ටික මේක. ඊට පස්සේ අපි cost ටික calculate කරා. මෙතන තියෙන cost of equity, cost of debt, cost of preference shares. ඊට පස්සේ අපි weights ටික calculate කරනවා. මෙතන weights ටික තියෙනවා. පස්සේ ආයි weights multiply කරන cost ටිකත් එක්ක ඊට පස්සේ weighted average cost of capital calculate කරනවා. මේක තේරෙනවද? Cost of preference shares. 0.16 චුට්ටක් ඉන්න මම බලන්න. 0.166 කියලා එන්නේ මට නම්. Cost of preference shares. මොකක් හරි වැරද්දක් තියෙනවද ඒකේ? Cost of preference shares කියන්නේ dividend divided by current market price නේ. එතකොට මෙතන එයා දීලා තියෙනවා එයාලගේ dividend එක 10, market price per share is 160, 10 divided by 160 0.625 මොකක් හරි එන්නේ. ඒක අපි 100 වලින් multiply කරාම 6.25 percentage එන්නේ. හරිද? 4,800,000 I got by adding all the equity components, capital components. Equity, first we have to take the market value of the equity, and then we have to take the market value of the preference shares. Here we have calculated. So for the debt, they have not given us the market value. We have to take the book value. So we add all these, we get the total capital as 4,800,000. හරි. මේකේ තව මොකක් හරි ප්‍රශ්නයක් තියෙනවද? ආයි කියලා දෙන්න ඕනිද? ෆාස්ට්ද? හරි එහෙනම්. මේ තව මේ ටියුටෝරියල් එකේ ක්වෙස්චන්ස් දෙකක් තියෙනවා. ඔයාලට ආන්සර්ස් ඕන නම් මට ප්‍රයිවට් මැසේජ් එකක් දාන්න. දැන් කියලා දෙන්න බෑ කම්මැලි. So weighted average cost calculation part එක ඉවරයි. මෙහෙම තමයි අපි කැල්කියුලේට් කරන්නේ. ඔයාලා දන්නවනේ weighted average calculate කරන්න ඉස්සෙල්ලාම cost of equity cost ටික කැල්කියුලේට් කරනවා. ඊට පස්සේ ඒක market price, sorry, market value calculate කරනවා. ඊට පස්සේ cost එක, ඊට පස්සේ weight එක, ඊට පස්සේ ඔක්කොම එකතු කරලා අපිට weighted average cost එක කැල්කියුලේට් කරන්න පුළුවන්. The Miller Modigliani theorem එක මේ නිකන් theorem එකක් ඒක. ඒකේ කියන්නේ අර මේ රිලේෂන්ෂිප් එක කියන්නේ. මං දන්නේ නෑ මේක. So the cost of capital of the firm will not change with the leverage. Firm එකක් මොකක් හරි කම්පැනි එකක් එයාලා debt use කරන්නේ නැත්තම්, එයාලා debt financing කරන්නේ නැත්තම් එයාලා unleverage කියනවා. ඒ කම්පැනි එක ඩෙට් යූස් කරනවා නම් එයා ඒ කම්පැනි එකට කියනවා leverage company කියලා. So as a firm එක මොකක් ඒ කියන්නේ ෆර්ම් එකක් එයාලගේ ඩෙට් ඉන්ක්‍රීස් කරන්න එයාලගේ ලීවරේජ් එකත් ඉන්ක්‍රීස් වෙනවා. ඒත් එක්කම cost of equity එකත් ඉන්ක්‍රීස් වෙනවා. හේතුව දැන් ඩෙට් එකක් ඉන්ක්‍රීස් මේ ඩෙට් ඉන්ක්‍රීස් වෙනවා කියන්නේ ෆයිනෑන්ෂියල් රිස්ක් එක ඉන්ක්‍රීස් වෙනවා. මොකද දැන් ඩෙට් එක ගෙවා ගන්න බැරි වුණොත් බැංක්‍රප්සි වෙනවා, ලොසස් වෙනවා. ඒ නිසා මේක ෂෙයාර් හෝල්ඩර්ස්ලාට more risky. ඒ නිසා තමයි මේ equity එක cost of equity increase වෙන්නේ. ඔයාලා නිකන් මතක තියාගන්න මේ මොඩිගිලානි මිලර් තියරි එකෙන් කියන්නේ ඩෙට් එක ඉන්ක්‍රීස් වෙන්න cost of equity එක ඉන්ක්‍රීස් වෙනවා. Cost of equity increase වෙනවා කියන්නේ financial risk එක වැඩි වෙනවා. ඒක තමයි මෙන්න මේකෙන් කියන්නේ. මේ තියරම් එකෙන් කියන්නේ. ඒකේ තව assumptions තියෙනවා. මේ තියරම් එකේ assumptions කියන්නේ එයාලා taxes නෑ කියලා මේ assume කරගන්න කියනවා. Default risk එකක් තියෙනවා කියලා assume කරගන්න කියනවා. Capital structure is irrelevant. ඒ කියන්නේ capital structure එක මේ. රිලවන්ට් නෑ කියලා තමයි එයාලගේ assumptions ටික. ඒ ටික හරි. මේක නිකන් ඔයාලට කියව ගන්න තියෙන්නේ. මේක තමයි weighted average cost of capital එකේ ෆෝමියුලා එක. මේ E divided by D plus E කියන අපේ weights ටික අපි කැල්කියුලේට් කරේ separately ඒ ටික ඊට පස්සේ මල්ටිප්ලයි කරනවා cost වලින්. මේකේ දීලා නැහැ එයාලා cost of preference shares. ඒකත් මෙතනට එන්න ඕන. P divided by D plus E plus P. Cost of preference shares තිබ්බොත් තමයි මේක එන්නේ. Preference shares නැත්තම් මේ ෆෝමියුලා එක යූස් කරන්න ඕන. So capital structure මේ මං කියවනේ market value එක තමයි හැම වෙලේම ගන්නෙ. Market value එක දීලා නැත්තම් අපි ගන්නෙ book value එක. අර debt එකේ market value එක දීලා තිබ්බේ නැහැ. ඒ නිසා අපි book value එක ගත්තා. Capital structure and component cost can be viewed in terms of either book or market value. Book value reflects the price which the security is originally sold. So market values reflect the current market prices of these securities. So what is appropriate? Market value relates to the current state of the capital structure. ඒ කියන්නේ current projects more appropriate one is market value weight. More appropriate market value. Market values දීලා තිබ්බ නම් අපි ගන්න ඕනේ market value එක. එච්චරයි තියෙන්නේ මේ cost of capital approach එක use කරලා අපි calculate කරන විදිය තමයි මේකේ තියෙන්නේ. මේ තමයි SML approach එක. කියන්නේ graphically represent කරන එක තමයි SML එක. දැන් මෙතන තව එකක් මං කියන්න ඕනේ. අපේ project එකේ return එක කියන්නේ return of investment, if the return of investment is greater than the WACC, we have to accept that particular project. Accept the particular project. මේක මං දැක්ක past paper එකකදී එයාලා අහලා තිබ්බා return of investment WACC එකට වඩා වැඩියෙන් තිබ්බොත් ඒ project එක ඔයාලා accept කරනවද reject කරනවද? අපි ඒක accept කරන්න ඕනේ. මොකද WACC එකට වඩා අපේ return of investment එක වැඩියෙන් තියෙනවා කියන්නේ ඒක අපිට profitable and then the shareholders are also satisfied. ඕනනම් ඔයාලට ලියා ගන්න පුළුවන්. Reason is it is profitable for the organization as well as shareholders are satisfiable and confident with the company කියන එක ඒක ලියා ගන්න. එච්චර මේ පාඩමේ තියෙන්නේ. WACC වැඩි වෙනවා කියන්නේ අපේ ෆර්ම් වැලියු එක අඩු වෙනවා. මොකද කොස්ට් එක ඕනෙම එකක කොස්ට් එක වැඩි වෙන වැඩි වෙන අපේ ෆර්ම් වැලියු එක අඩු වෙනවා. So ඒ WACC එකටයි ෆර්ම් වැලියු එකටයි නෙගටිව් රිලේෂන්ෂිප් එකක් තියෙනවා. එච්චරයි තියෙන්නේ. ඔයාලට මොකක් හරි ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා නම් අහන්න පුළුවන්. තව එකක් තමයි WACC minimum. WACC minimum වෙලාවට තමයි අපේ හොඳම අපේ capital structure is at the perfect level. So here when you see here in this particular column, WACC is lowest. මෙතන තමයි WACC වැඩිම. ඒ වෙලා ඒක තමයි හොඳම capital structure එක. හොඳම capital structure එක වෙන්නේ WACC is at its minimum. When WACC is at its minimum, the firm value of the organization is at its maximum. So ඔයාලට මෙහෙම ලියා ගන්න පුළුවන්. When WACC is at its minimum, company is having the best capital structure where the firm value is at its maximum. හරි, එච්චරයි. වෙන මොකුත් නෑ. ඔයාලට මොකක් හරි ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා නම් අහන්න පුළුවන්. නැත්තම් thank you for joining. තේරුනේ නැති දෙයක් තියෙනවා නම් මට WhatsApp message එකක් දාන්න මං කියලා දෙන්නම්. මේ ටියුටෝරියල් එකේ තියෙන questions එකේ answers ටික ඕන නම් මගෙන් අහන්න මං දාන්නම්.. Thank you for joining. Good night. Bye. Thank you, Sahana.